Hulit pirmado na ni Vice Presidente as in Education Secretary Sara Duterte ang implementing rules and guidelines para sa school year 2023 to 2024. Opisyal naman na binuksan poon kasudma ang enrollment sa preschool, elementary as in junior high school. Sa ibong kaini, day pagayong nanunutaran ang pagkakaigwaning halabang pila sa mga eskwelahan. Siring na sana kan duwang pampublikong eskwela na ini sa syudad ni Legazpi. Saro sa pamayo kaini, aminadong antisipado na ninda na day pamaruso ang mga mapa-enroll sa primerong bungkaras kang enrollment. Sa ngunyan, manaro-saro pa sa nadaan nagpapa-enroll. Kaya mantang kadikit pa, piga-aprobitsaran mandaan ninda ang tsansa na makapagkondusir ning meeting para mas mapaghandaan ang pagbubukas kang eskwela. Kami committees, nakapag-meeting na din po kami last week doon sa naka-assign sa mga coordinators. At the same time, sinabay na din po namin yung Brigada Eskwela for this coming school year. Sa eskwelahan man na ini, poon kan magpoon ng enrollment haros manaro-saro mandaan nagpapa-enroll. Sa mga magulang, pwede na silang pumunta dito sa Albay Central School upang ipalista ang kanilang mga anak para sa mga susunod na araw ay hindi na tayo magkukumpulan. Kasi ngayon maganda pang pumunta dito kasi kokonti pa lang po ang nagpapa-enroll. Sigun sa tagapagtaram kan DepEd Bicol na si May Flor Marie Humamil, antes ang pagbubukas kang enrollment kasuudma, enot nang nagkaigwan in early enrollment ka nakaaging Mayo, kaya ang target ngunyan kang enrollment iyo ang mga transferee, returnees, asin mga day nakahabol sa early enrollment. Alagad pagduduon kan tagapagtaram, mas marayan amay na pagpapa-enroll, nga ni makaibitar sa surusuan sa mga huring aldaw kang enrollment. More on sa kindergarten, grade 1, grade 7, grade 10, and grade 11. Now, itong mga grades 2, 3, 4, 5, 6, and grades 9, tsaka 12, they are already considered pre-enroll. So, hindi na sila mag-i-enroll kasi naka-enroll na sila. Dugang pa niya, Mayo man na naging pagbabago sa proseso kang enrollment. Kabali mang giraray sa mga pigahagan na rekisitos and birth certificate dangan enrollment form. Lang birth certificate pwede naman itong sa sa local civil registry, or kung talagang Mayo ka iyan, pwede naman itong baptismal certificate. So yan ang mga requirements natin. Mientras tanto, maduraran enrollment sagkud sa Agosto 26. Formal naman nabubuksan ang karalasihan sa Agosto 29. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.